Hello, namaskar bekkunore. Te icche mui ekkan important bishoy dinei update dibatte icchung. Siyan olode icche Denmark embassy-e Nordic countries anir behalf-e, basically Sweden, Norway ebong Denmark-or ambassador je CHT Affairs Advisor Supradip Chakma loi meet gojje, se ugure ekkan statement diye. Te se statement-an Jummo unotte ebong tara hon direction-e jadon, siyan bohut critical. Tarar statement-anot jiyan sobcheye boro critical, siyan olode Chittagong Hill Tracts Accord ninei ikko tu sobdo no goron. Tara je hodan hoyon, siyan olode diyen issue. Ekkan olode ontorbortikalin sorkar jibe age, se reform agenda, indigenous people's rights borey dida, plus je development opportunities age Chittagong Hill Tracts-ot, se development opportunity ani indigenous people's rights anire respect gurinei guri huddur Nordic country niye support guri paron, se bepare tara raise gojjon. Te je statement an issue gojjon publicly, siyan loi clear olode Chittagong Hill Tracts Accord implementation Nordic country anir any longer priority noi. Othocho same Nordic country ani each time Chittagong Hill Tracts Accord implementation-or hoda bar bar raise gojjon. Kintu for the first time, jiyot ekkan critical meeting golla, Chittagong Hill Tracts Accord-or implementation-or hoda no tulilla. Iyen noi proman gorede je Parbotto Chattogram bishoye CHT Accord Nordic country anitte, jiyeni traditionally Chittagong Hill Tracts-or manuchunore support guri ecchon, siyen any longer priority. Se priority no obar main karonan olode Jonosonghoti Somiti, Sontu Larmar je group-o age, siber actual cheharan ikke pudi utti. Karon Sheikh Hasina sorkar porana porjonto JSS-or asol rup diplomatic community-un pudi no utti. Te Jonosonghoti Somiti Sontu group-or je baki regional political party-un dondo, siyen settoman reported no elo. Kintu Jonosonghoti Somitir manuj jekke 7 tarik June Agartalat arrest oyon, se poredi jekke bibhinno potro potriker uder JSS-or manuj arms oi dhora potton, se poredi je potriker uder tara drug trafficking gurinei guri dhora potton Bharotot moddhe. Te diplomatic community-un idu siyen ojana noi. Siyen tara nijei monitor gotte baddo, plus ikke se jinissani ar Jummo uno torobottun lugi nei. Haron Indiat idukkun JSS cadre dhora porana 13 jon, tarar sobi publish ona, siyan hono sigon sagon ghotona noi. Te siyot je jinissan pudi utte, se jinissan olode Jonosonghoti Somiti actually sigon guro below 18 years tara recruit gotton. Plus tara onnanno je organization-un loi maramari gurinei guri shoto shoto Jummo mare feliyon, se jinissan for the first time diplomatic community idu pudi utte. Te je jinissan clear siyan olode neither Sontu Larma nor Jonosonghoti Somiti nor Regional Council Nordic country-anitte ekkan ba ekkan partner oi pare. After all, tui jodi ekko diplomat oj, especially Nordic country-ani, jiyeni human rights-oi loi bohut committed, te tara jodi degonde oi, bile ekko organization age, Jonosonghoti Somiti, jibe 27 bojor dhori power-ot age, legally constituted regional council power-ot age, hintu at the same point of time, tar arm group Bharotot dhora potton, tare still power-ot toyon, ebong ta group-un jiun recruit gorer siun child soldiers, drug smuggling. Te sei khetre ikko diplomatic community hene Jonosonghoti Somitire ba CHT Regional Council-ore partner hisebe loi pare? Te senotte ei je Nordic country-anir je official statement-an age, siyan bohut critical. For the first time, je jinissan Nordic country-ani note gojjon, shift gojjon, tarar implementation partner no longer CHT Regional Council ba CHT Hill District Council. Tara jiyan jebak siyan olode CHT Affairs Ministry-r maddhome. Not only because Bangladesh sorkaror permission-e ja pare, siyan do lage. Kintu still, Jonosonghoti Somiti jibe political power thake 27 bojor dhori dhori, te igo arm group, hene bidesot Bangladeshor sotru deshot thoi pare, still Bangladesh sorkare tar biruddhe action no nejai, ba se group-ore khomotat ragai ebong operate guribar permission de. Te ei je diplomacy age, ei je sensitivity jinissani age, obviously diplomatic community-e se jinissanittun tara durot thebak as a matter of policy. Haron Denmark government, Norway government, Sweden government, iggo organization jibe political violence-ot lipto age, je political violence-ot sosostro group ragiye, arms use gore, ar jibe political violence-otte sigon gurogun recruit gore, drug trafficking gore, sigunnoi te hene engage guri paribo. Obviously, iyen ekkan lesson. Jonosonghoti Somiti ikke international community idu expose oi janar poredi international community-e ikke ar je Jonosonghoti Somiti chuktiyan elo, siyanor bepare porjonto hoda hoi no pare. Te iyan Hill Tracts-o manuchunotte, political party-unotte ekkan lesson. Se lesson-an olode tumi international community-re confuse guri no pariba. Iye do andolon guri eba, te andolon gorle obviously tui sekke opponent party, tor stand se jinissan alada. Kintu tui jodi sorkarot do agoj, andolonoro nam dor, andolonor name sosostro group ragiyot, bibhinno dhoronor criminal activities-ot tui jorito oi pojjoj, se jinissani jodi diplomatic community ejede oi, as a matter of their own policy, tara se jinissan ba se political party beloi tara engage guri no pariba. Te iyan olode hi nang hoi Parbotto Chottogramo manuchunor bujona uchit. Jonosonghoti Somiti je andolon no gorer ba CHT ekottanor represent no gorer, se jinissan bana Jummo jidukkun community agon, ba jidukkun manuj agon, tara idu clear noi, se jinissan ikke international community idu clear oi jiyegoi. Hitte je conflict-an Sheikh Hasina potonor pore soler, ba je campaigning-an jiyan soler, se jinissan ar agedi je etmora hulo dagi raga oye, bile JSS, UPDF, JSS, KNF maramari gorle diplomatic community-e oi no pare, ba jeske local violence hisabe nejai, se jinissan Bharotot JSS-or biruddhe je action, siyen tarar deportation ok, tarar arrest ok, tarar drug seizure ok, as per the newspaper report, se jinissan diplomatic community-une ikke hobor peyon. Te senotte ei je jinissan age, siyan olode Jonosonghoti Somiti ok ba onnanno political organization ok, je Sheikh Hasina amolot solle, Bharote je sekke hono action no nejai, jar phole manuchchune sindi bibhinno dhoronor crime gurinei guri, including hi nang hoi manuj mari felonne porjonto Bharotot ei pajjon. Te Bharote do obviously jehetu ekko adversarial government Dhaka age, te tara se manuchchunore allow guri no paribak. Karon ekkan dor olode hone huttun hi information collect gorer Bharoto bepare, te Bharote obviously te careful oi pebo. Te senotte ei je Chittagong Hill Tracts-ot ek hodor almost international community idu mrittu demand gorede Parbotto Chottogramor manuchunor either nuo accord lagibo, nole nuo movement lagibo. Karonan olode jibe accord-an sign gojje Jummo-unor behalf-e, Jonosonghoti Somiti, tar bibhinno karjokolapor maddhome diplomatic community-ye tar behalf-e ar hoda hoi no paribakke ar. Ar hoda hoi no pattonne openly. Karon Jonosonghoti Somiti not only a political party, not only regional council-or sorkaror ruling party. Tara Jonosonghoti Somiti, tarattun ekko armed group age, tara armed group-ottun power-ot agon. Te power-ot thebatte je bibhinno dhoronor activities age, jiyeni usually insurgent group, non-state actor-une goron, Te siyen jodi engage oi thai de oi, te sale diplomatic community ni hene se accord-tan press guri pariba. Haron Jonosonghoti Samiti credibility, credential diplomatic community hintu ekkebare sej oi jeye. Te senotte ei je CHT accord, jiyan Jummo unore ekkan asa di, jiyan Jummo une mone gojjon je iyan tara rights secure guribak ba tarare secure guri dibo, se accord-tanor mrittu, se accord-tanor hotte je Jonosonghoti Samiti tar politics-or maddhome gojje, siyan olode Jummo unotte sobcheye boro unfortunate ebong amatte nuo guri iggo Jummo organization tuli dhorana, jiber behalf-e international community, specially diplomatic community hoda hoi paribak ki, se to aro ekkan songram. Kintu ei porjaye je jinissan clear, se jinissan olode CHT accord-tan diplomatic community-ye ar formally raise gotte doradon, ebong siyanor main factor hono Yunus government noi. Siyanor main factor olode JSS-or own conduct, jiyan ikke ar international community idu luge nei ar. Te senotte iyan Jonosonghoti Somitir, specially Sontu Larma, ar tar ser hittedi jiune neta hola, tar ser hittedi je neta hona, se regional council-ot thadok, regional council-or baire hinamai onno jagat thadok, ei somoyanot judi tumi sothik pothot ei no parode oi, te sale bana organizationally tumi sannyo oba, ba organizationally tumi khoti no oba, goda Jummo jatto khoti obo, ebong siyen ei somoyot jiyot Bangladeshor je reform process-an soler, Bangladeshot je ekkan prokriya soler, siyot je hinamai opportunity age, jiyen diplomat-tune degei dila, reform process-ot indigenous people's rights-or odhikar ensure guri do, se opportunity-an lobar jaganot ekkebare opportunity-an sej guri dilo. Te iyen nijor payot nijor hurol marana sara hono, onno hono hissu noi. Thik age, tumi hoito as a political leader, as hinamai hi hobo activist, tumi individually ei hamani guri survive guriba de ai. Kintu mui no degong, ami Jonosonghoti Somitir accord-tan jiyen sign gojje, siyen noi ar agedi hinamai jei paribong. Despite the fact je hinamai CHT Accord Implementation Monitoring Committee reform onei oiyo, je Nordic country CHT Accord bepare ekkan tu shobdo no gollak tarar official statement anot, siyen Jummo unor ek ekko manjor evaluate gorana uchit ebong se onusare tarattun decide gorana uchit je hon dollo odhikarotte ekhono porjonto songram gore. Ei recently je Tobla adamot jene je ghotona an oi gelo goi, siyanor biruddhe honna protibad gojje, honna protibad no gore. Se jinissan degile hobor peba je Parbotto Chottogramot actually honna fight gorer, honna fight no gorer. Judiyo apato dristide ami hoi je bek party un soman, at least hodokkani kamor khetre. Kintu sorkaror biruddhe protibad gotton no gotton odhikar longhonor bepare ba odhikar longhonor biruddhe, siyene proman guri de actually honna Jummo unotte fight gorer ar honna Jummo unor biruddhe jene je sorkarotte ham gorer, siyen ikke diplomatic community une porjonto janiyon. Te ei jinissan amattun note gorana proyojon. Iyen honei mo hodan iyot sej gollung. Thank you.